Unu a deal wid inna di Friday yah. Mek sure everything blessed. Now mi tell unu weh mi a deal wid. Yo, yuh see di entertainer dem as a big man dem, as a general inna di business, di sound selector dem. All a dem fi just live good, man, and stop live like some likkle girl or some likkle bwoy pickney. Why nuh look good pon fi unu side? Yuh see it? People nah go respect unu how dem respect unu back inna dem time deh when unu enjoy be hot inna di street and dem something deh. Unu fi stop unu foolish, man, and alright now, weh Ricky Trooper a seh inna dis, a facts di man a talk, yuh see it? Yeah, man, di man dem a seh, yo, Matterhorn gone too far inna di ting, man over dribble di ting, yuh see mi? And mi just a tell unu seh, yo, memba fi like, comment and share and subscribe and mek wi check out di video. Big up unu self, I'm out. Yeah, this is Ashabash representing for Sandy and Bones TV. Mi want di people dem just like and subscribe our TV, 'cause a just a blessing, manifesting, our TV progressing. Yeah, Nyoka, scatter. Seen? Come, come, come. Yo, and is it true wi nah mash up wi legacy? Look how wi all a live. Seen? So wi a live a Jamaica. Wi a drive BMWs and dem. Yeah. Seen? A so wi a live. A so wi live. Seen? Yo. A so wi live a Jamaica. Seen? Yeah, rich lifestyle. Yo, people, look how wi look happy. Eh? And di blessing. Oh, wi just buss, is di next artist wi just buss, yuh know. Wi just buss a artist and Intence and everybody just come do video a while ago. Seen, dat nice, yuh know, yuh big man a talk. One artist name Bray Royal. Bray Royal. Bray Royal, wi just go so bam a while ago and do a video. Wid a, and mek mi seh Intence come video Bray Royal. Seen, yuh see mi a seh, wah happen? Hey, Jaro Engineer, wah happen? And a bwoy cyaan mek wi mash up wi legacy. Mash up. Wi nah mash up wi legacy. A our legacy dat. So, I waan talk to Matterhorn, yuh know. I go and call him and tell him seh leave Killa alone. See, get him over dribble di ball, yes, Riverhead. Tell him seh over dribble di ball. Nah, yuh over dribble di ball, man. Weh yuh a do? Let go di ball, man. Yo, people. Di man, yeah, yo, Matterhorn over dribble di ball. Talk, yo, mi a seh. Yeah, mi a seh. After, yo, now remember, after all these years of history, seen, 1 minute, I forward. After all these years of history, remember, seen, a Matterhorn and Killa. Seen, di man dem shouldn't carry di ting deh so. And yuh shoulda be di one. And yuh still nuh do dat. I mean, I mean, shoulda give to Killa. I mean, a Killa. Good. Yeah. It nuh look good still, but wi nice. Wi nah mash up wi legacy. A man seh, Trooper, mi a look fi yuh and cyaan find yuh. Mi seh, if you are searching for me, like Jesus Christ seh, yuh a look fi mi, I'm at my Father's house. So if unu a look fi mi and cyaan find mi, mi deh a Jaro, mi deh a mi Father's house. Mi deh a Jaro. Yeah, yuh know. Big deal, big deal, big deal, big deal. Run down, play through dem body like steel. People, mi sure a bare famous people. See dat bwoy yah? A him name Duckman. Unu never hear bout Duckman yet? From Tubby's days. A dem man a di first man start rob people wid dub plate. Siddung back, man. People, dis a Duckman. All who nuh know di history. Dis a one a di first man weh start rob people wid dub plate. Hold on, a man a wait pon mi fi a money. A man a wait pon mi fi a money. Long time I don't do di live something yah. A man a wait pon mi fi a money. Seen? A man a wait pon mi fi a money. So mi look fi a money. A man a wait pon mi fi a money. So, yuh mean a nuh bloodclaat money mi a gi? Nah, no $1,000 change, 15 bills more, yo. But nah, no, yo, gi her a small change till tomorrow mi come up di man. Seen? So wi a live. Seen? Nah, no small change. Gi her a ting, man. Yuh broke? Yeah. Mi gi her a ting. Nah lef di woman dem broke, yuh know. Seen? She want her money. Mi nah lef di woman dem broke. I gi di girl a ting. People, a so wi a live a Jamaica. Yuh cyaan a drive BMW and nah no money. Wi flop. Eh. See a 5 grand deh. Yeah, 5 grand, yeah. See a, put it in yuh pocket. See, yuh cyaan a drive BMW a Jamaica. Yeah. See? People. Man good. Nah mash up my legacy. Daniel. Seh like a fool. People, see da bwoy a mi. A play him hard pan TV and reggae radio. Magadan. Yes, I. And da bwoy a seh sound a tune up on dem sound, on dem song. Yeah, man, sound balance. Make the top end trackle. No, I beg you, sure. Tony, Tony, Matterhorn, yuh mi friend. Mi, when unu hear mi a cuss, a mi and yuh plan it. Anytime unu hear mi and Matterhorn a cuss, a plan we plan it. I seh, we name nah call from weh day, yuh know, so mek we do something. See, and then mi start cuss Matterhorn, and Matterhorn start cuss mi. And we cuss one another. And when we deh pon social media daytime and a chat, mi and Matterhorn link up a night time and chat and laugh. And I seh, yo, and Matterhorn seh, Trooper. And mi a seh, yeah, man. Mi seh, yuh a go seh this now, and mi a go seh that. So we do it. But Matterhorn, low killer now, man. I like Magadan. Cause yo, yuh know killer, fi we killer, a our killer. A killer. No, but yuh know, yuh done know seh killer touches when it come to woman dem. So yuh just low killer, man. Low killer, and yuh go low weh yuh seh a gyal feelings. Cause yuh fi know seh killer love him gyal dem. Killer love him gyal dem, so yuh shouldn't even seh that, dawg. Certain thing yuh don't, yuh over dribble the balls, dawg. But hear wah, we nah stay long, we gone. Yo, but we nice. We out. This is Asha Bash representing for Sandy and Bones TV. Mi want di people dem just like and subscribe to that channel, cause rope in for Sandy and Bones TV. Watch out wah gwaan over the road. Rope in for Sandy and Bones TV.